Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. So today we're going to walk around the Latin Quarter, and this is considered the intellectual neighborhood in Paris, where there are a lot of cafes, bookstores, jazz clubs, little restaurants, intellectual places. It is wonderful down here. So let's go and see. Un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Here we are in the boulevard St-Germain, which is one of the main boulevards in the Latin Quarter. It has a lot of little restaurants, clothes shops, antiques, bookstores, anything you need. So make sure you come around here when you come to Paris. Parfois couve un drame, oui mais à Paname, tout peut arriver. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, laisse-moi fleurir au ciel de Paris. Since I'm in France, and France is the land of cheese, I'm going to go to this restaurant. It seems that they have a lot of fondue and raclette and all this cheesy stuff. So I'm all about cheese today. Let's go! So Eric, what did you order? We got the 10 euro menu, so this is moules marinières, which is mussels. I had a café au lait and a spinach and goat cheese pie. So Amir got chicken with potatoes. Eric got fish with potatoes. And I got the best, the fondue with three cheeses. See how the cheese is bubbling. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur... Paris se réveille quand les cloches sonnent dans les tours de Notre-Dame. Now behind me you can see the Cathedral of Notre-Dame, which is the heart of Paris geographically and spiritually, and it stands majestically on the Île de la Cité. And if you've read Victor Hugo's book, The Huntchback of Notre-Dame, it was inspired by this great monument here. Se réveille quand les cloches sonnent dans les tours de Notre-Dame. Le pêcheur s'empoissonne, le mitre en mitronne sous les tours de Notre-Dame. Le bourdon éclatant mille tonnerres, la clochette légère teinte claire. Et l'on dit que c'est l'âme de Paris qui s'enflamme quand sonne les cloches de Notre-Dame.